Sanja kaham, tao sanja chwngwi tongkha, yang tei nukna sal thangnai, teisa tongkha hwnkhe, hwnkhe tini khai ang tukumani lerkha nokni kwbangma kam pai, aphuru se twi tukunani hwnkhe ba aboni bagwi bwkhwnai kisiko haini bwkhwnai khengklaijak, bwkhwnai khaimaya ko, phen bo sarukjak iko, phen bo sarukjak, hwnkhe tamo hwnkhe lai bokhorok sanai, emni se sal thangwi tongkha, hwnkhe ang tabuk tini khe tei borok ang mamui rok songwi tonjak, mane mamui songkha ta kwbangma tongo ta, aboni bagwi. Tabuk tei sarigo mamui songnaiya, aboni bagwi norok nukna ani ata rok ready khaijak. Tini khe ang kaisa kwtal, mane ang niji bo age waisa khaikha, hwnkhe tei waisa try khainai hinwi tongo, bo lachha paratha hinwi, parotha ta hwnkhe lachha paratha, hwnkhe abo tabuk khai ukonai free hwnkhe jokhon, tabuk kunu bo kwrwi, mamui bo songna nangla hwnkhe ba mai mui tongo, mamui songjak tongo, tei dal rok songjak tongo, tei songna nangya, hwnkhe free tongthai tabuk lachha paratha swnamnai ang. Ang ata to ayang gulugwi akoi ready khai tonjak, tei tukuna thana swkang iko ani ata ready khe tonwi rwjak ang, hwnkhe tabuk borok swnamgana. Hwnkhe tini tei kaisa kok ani, o bosorni first thepung chanai ani dol no phaimani iko, bo packet o phano rwi phaikha, o thepung makhang twi kho, ani logini chakha, bwsa chakha, ani bwkrajwk chakha, hwnkhe o jagani ama ta chawi bo sao makhang kwtwi kho hwnwi. Ang khe to chaya kho, ang chanai. Hwnkhe tabuk kamrok paikhe chaisinai sarigo, emni to sal thandar bwla. Hwnkhe chai mano, kunu kolok gwlak thunai. Hwnkhe aphai bagwi, hwnkhe chanai thepung, o bosorni puila chini nogo tini no thepung chalaio. Hwnkhe chwng thepung chwng waisa phano ma chaya kho. Hwnkhe tini no chini nogo thepung kao. O waisa swk phaijak na bachwi. Hwnkhe chini nogo bachwi khe ang aphuru to chajakliya ang. Hwnkhe ta obo khe chasini ang kam paiye akoi sarigo kwchang khe sal thandar khe sat saka thangwi chanai. Tongmani siteng kholobwi tongnai abo tabuk kwtwi kho, aboni bagwi jotono kisa kisa chalaikha, jotono thokjak laiwi. Patla, aswk rwjabya. Oro thok kisa rwnai, yang yang jotono sari rwbainai. Oro moida kisa sari rwnai. Jate chwng obo lachha paratha khaikhe to part to part chwng khai, o part to part jate kwtang thung. Ek logi ta nanglai thung hinwi moida sakha hwnkhe bini bo juda wngwi tongnai. Hwnkhe obo tabuk cutting khainai chakhu bai, mane je any shape rwi mano ang khainai. Bai moida no kisa brush khlai rwna. Tei je bad baki tola obo tongo khe, o tola bo hai khe rw. Tang khe lacheng lata paratha hai wngwi thanchini khe nangbai wngkha. Grek grek wng tongo, obono hwn omtwi hai khe chanani bagwi se o je cut cutting cutting cut khaimani abo wngkha. Wngkha iko, iko paratha, obo lachha paratha kangna se nai tongkha iko, mane obo part to part la, o je tukra tukra khe je ramani obo, iyom khe kako iko, oro bo layer nani, koithai layer, kwbangma layer wngjak, oboni bagwi obono no lachha paratha, iko oro bo layer kwbangma wngjak. Ano bo wngkha. Imo thok kisa ri sinai. Iko norok nukha na iko nahadi o jaga se bwswk cut to cut bwswk layer kwbangma. Ani paratha swnamwi akoi ready wngkha iko ani logi ni phaijak bono chari gana naini gini kothok khe khnai khna bono amo hai ma tongo ang. Hai da ai lachha paratha ni khe khna khna. O nono phunukna pori tongo, lachha paratha, tini lachha paratha hwnkha, paratha to kwbangma tongna, kwbangma paratha khlai bo chakhna, hwnkhe ang phunukha nono. Iko, iko, o paratha, obo, iko nahar bakhe kagwi tongo obo, kaisa ni saka kaisa. Kaisa ni saka kaisa layer iko, omo hai khe kakjak. Iko oro bo kakjak iko kwbangma layer tongo, obono hwno lachha paratha, aboni bagwi no je chakhu bai ang ma, iko raya da, Tukra tukra khe o tukra tukra ramani bagwi omo hai. Hwnkhe porotha ni bisingo jotoni thokjakmani hwnkhe ang laisa porotha obo hwnkhe thokjago ang. Abo ani ma husband no nai nai nang ang to thokjago, bo to thokjak nai khe. Taste khlai gana, bahai ma tasty de wngkha. Ang to siri ro. Tasty no wngkha. Wngkha. Amano. Ama! Dui khe cha siri nungbo. Abono chari ri gana. Babu to sasano saya. O lemni, sing babu bai. Lemni tongkha, babu bai jono kaisa, ang bisi khlaijak liya. Ama. Mairang bo sokok chalai. O jang tongwi. Haikhe ganti nokni hor thukha, tao thuna se, hwnkhe ang ri rok se thepjak iko, iko burung sangjak ani ri rok, ri thepnai tabuk, ri thepbai khe thuchinai, bwsakhe TV nai tongo, phunuknai. Iko TV naio bo khe cartoon, ang khe ri rok thepwi, ri burung burung thepjak yang tongkha, ri thepwi thunani jugal sinai. Nobar phaima bo ma rwngwi tongo, phano nokhor kaham. Phung kaham jotono no haino hai lamsogo borok naimung vlog o. Hwnkhe tabuk khe ang mamui songnai motor, muitan songnani. Hwnkhe aboni bagwi tini tei waisa chana hwnwi demand khaikha nini borok, aboni bagwi tei waisa songkha ang. Motor already no mungjak, aboni bagwi cooker o hwnle kisa norom wngkha iko. Kisa kolo khorogwi hwnkhe iko kari sinai. Hwnkhe aboni pore se ulo roti swnamnai ang. A baji kharwi tongo, hwnkhe ano songnai ang puisa bai, to chwngno puisa. To ama khani khe hwnkhe chikon songmankha. Tola o hwnkhe eko tongkho bo tongo, tamo hwnwi phantok kuchar bo puisa khe khaikhe tei khe ama. Obo aswk khe thaio mano, to mai bo khaikhe tei puisa khailagwi tabuk khe to time hwnkhe to nukha nukno. 11ta 4 wngkha. AMC ko. Ang diboni mamui songnai tabuk. Mamui songnai, tei nokni bajar khainai tei kisi pora khailiya. Songnai khe hwnkhe para para kutung kutung songnai. Sabo, ayang dara song ayang se berwi tongo. Mosola rok haichwngna naithokkha. Hwnkhe, Gonai songnai, a songnai puitha bai, ang khe jingani sai puitha bai tek thogo. Hwnkhe agi khe to puitha chajakya ang, hwnkhe ta puitha chai sai mankha, puitha thoksogo hwnwi. A puitha bai no a chao ang. Agi khe jingka bai, jingka bai chakhe tam thokya bisi, hwnkhe puitha khe pura norom wngwi thango, hwnkhe jingka hwnkhe, sirik phano joto bukur thangya, thang phano kwlwi hwnkhe thango, kwrak hwnkhe thangya ta, hwnkhe puitha khe amtwi ya. Kwrak phano kaham khe khuka, kaham khe sirika hwnkhe thango bo khai.